Hello, moi drodzy, witajcie. Dobra, czas leci. Słuchajcie, będzie trochę kamerę kolebało, bo stoi ona na pudełku z One Up Boxa, także będzie troszkę niestabilnie. Dostałem dzisiaj paczkę, taką paczkę dużą, nadaną, czym to jest? GLS. Co tam jest w tej paczce? No, chyba musicie mi powiedzieć, bo ja nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia znowu, moi drodzy, co to, od kogo, dlaczego. Nie przeciągajmy. Otwierajmy. Co to może być? Powiem szczerze, żółto jakoś tak. Trudno powiedzieć. What the fuck? Żeby to była ta słynna żółta skrzynka? Nie, żółtej skrzynki chyba nie było. Muzykę sobie puśćcie tradycyjnie, jaką lubicie w tle. Wiecie. Dowolną. Żółta paka. Muszę trochę mniej dać światła, bo będzie się odbijało bardzo. Dobra, gdzie to się otwiera? Nic tutaj nie ma w ogóle. A nie! Tutaj jest, moi drodzy. Tan, tan, tan. Nawet nie wiem, czy to kamera obejmie. The Flame... Czekajcie, jest takie światło mocne. The Flame in the Flood. Czyli to jest gra, którą ja miałem dostać. Dobra, otwórzmy to. O kurde. Taka paka ogromna. Łojerona, moi drodzy, ile tu jest tego. Patrzcie. Czekajcie, po kolei będziemy otwierać. Co my tu mamy? Mamy tutaj mapę. Zaraz zobaczymy tą mapę. Kurde, takie światło jest mocne. Muszę całkiem zasłonić. O, patrzcie. Tu jest taka mapa. Nie przypomina to niczego z miejsc, które do tej pory widziałem na świecie. A tu jest coś napisane, ja wam to przeczytam. Drogi ocalały, świat spustoszyła wielka powódź, ale o tym już przecież dobrze wiesz. Zostałam całkiem sama i próbuję przetrwać w nowej rzeczywistości. Od czasu ustania wielkiego deszczu nie udało mi się spotkać na swojej drodze żadnego żywego człowieka. Ten list jest moją ostatnią nadzieją. Czy jeszcze komuś udało się przetrwać? Podróżuję wzdłuż rzeki, przemieszczam się tratwą bądź szukam schronienia na lądzie. Wypatruj psa jest moim jedynym kompanem w wyprawie. Jeżeli przeżyłeś i czytasz ten list, proszę spróbuj mnie odnaleźć. Pamiętaj, aby uważać na wilki i niedźwiedzie. Nie prowokuj dzików. Pij tylko ze sprawdzonych źródeł, a wodę z kałuży zawsze filtruj. Dbaj o siebie, opatruj rany. Jeżeli znajdziesz bezpieczne miejsce, odpoczywaj, kiedy tylko jest to możliwe. Dbaj o siebie, a to było. Na odwrocie znajdziesz mapę, którą udało mi się odtworzyć. Mam nadzieję, że będzie ci pomocna w wyprawie. Wierzę, że my, ocaleni, wkrótce odnajdziemy się nawzajem. Scout. Wydawnictwo Techland zaprasza do świata The Flame in the Flood. Przeczytaj survivalowe sztuczki od wydawnictwa Pascal. Po prostu gotuj. Przygotuj plan działania i sprawdź, jak długo uda ci się przetrwać w apokaliptycznym świecie spustoszonym największą w historii powodzią. Także tu mamy mapę. Się pójdzie na ścianę, czy coś takiego. Teraz, o moi drodzy, gra w pudełku. Jakie to jest piękne, jakie to jest klimatyczne. Ja tak dawno nie miałem gry w pudełku. Nie widziałem tych PEGI i tak dalej. Jeszcze w tym takim podwójnym. W sensie, że jest i tutaj papierowe. I tutaj jak sobie wyjmiemy. Czekajcie. Wszystko jest... A to jest jeszcze inaczej. To się tutaj... Tutaj jest taka jakby... Ja to przetnę. Czekajcie. Żeby tego nie zepsuć, bo kurde aż szkoda. To się tak prawdopodobnie... wysuwa? Nie. To jest... To jest na rzepa! Moi drodzy, kurde, to jest na rzepa. To się tutaj na rzepa przykleja, patrzcie. To jest technologia. I to jest moja, moi drodzy, edycja ostatnia ocalała. Czyli z takimi pełna różnorakich bajerów. Tylko dobra, to się otwiera tak. A jak się wyciąga to? Mi się wydaje, że ja dobrze myślałem. Jeszcze... czekajcie, jeszcze to na dole. Przetnę. Kurde. Spróbuję nic tutaj nie zrobić złego. O! Chyba mi się nawet udało. Czy to uda się tak wyjąć? Chyba nie. Kurde, moi drodzy, ja już zaczynam kapitulować. To chyba muszę tak otworzyć. O! Tak. I uwaga. Ram pam pam. Dobra. Tutaj mamy takiego artbooka. Teraz sobie to przejrzymy. Poradnik przetrwania.
No i mamy samą grę. The Flame in the Flood. Tutaj tam IGN, wiadomo, 11/10 i tak dalej. Najlepsza gra E3 2015. Tak wygląda tutaj z tyłu opakowanie. No, o samej grze to sobie już tam poczytacie gdzieś oczywiście na Google'ach czy coś. Tutaj mamy poradnik przetrwania. O, nawet kolorowy, kurde. Także tutaj generalnie uczą nas jak przetrwać. To jest taka właśnie survivalowa gra z ciekawej perspektywy. Ja lubię survivale, wiecie o tym, także będzie kurde fajnie. Pewnie w grze też będzie jakiś tutorial. Moi drodzy, powoniejcie to. Jak to wonie pięknie. Jak ja tego dawno nie czułem. Ostatni raz w przypadku Wiedźmina Trójki. Tutaj mamy pięknego artbooka. Tutaj z grafikami z gry. Wszystko na kredowym takim, pięknie pachnącym papierze. Także naprawdę takie rzeczy bardzo sobie cenię. No, opakowanie generalnie super. Opakowanie super. Jakieś takie emocje wzbudziło, jako że od bardzo dawna nie miałem do czynienia tutaj z grą, prawda, w takim pudełku jeszcze, takim kurde na rzepa. Także super sprawa, to sobie na ten moment odłożę. Co mamy dalej? Zapałki. Zapałki z The Flame in the Flood. To są takie kurde duże zapałki, patrzcie. Ło kurde. To są takie mega długie zapałki. Czekajcie, może jedną sobie taką odpalimy na końcu. Żeby tu nic kurde nie spalić. O, a co mamy tutaj? Sztuczki survivalowe. Książka, która uratuje twoje zdrowie, a nawet życie. I tutaj mamy z takim kurde okienkiem, że widać w środku. Toolbook, który trzymasz w ręku, zawiera lusterko sygnałowe, soczewkę Fresnela, linijkę, zegar słoneczny, znaczniki czasu, podpałkę. Jakby co, to tą książkę można podpalić i przeżyć. Także kurde, moi drodzy, tutaj pan Paweł Frankowski, Witold Reichert, sztuczki przetrwania. I tutaj mamy jakie, no na przykład zasady przetrwania, priorytety, ostatnie słowo, zanim zaczniemy, jak oświetlić drogę, ogrzać schronienie. No super, moi drodzy, super sprawa. Patrzcie, tutaj mamy użyj tej strony do rozpalenia ogniska. Czy są jakieś specjalne, kurde, strony? O, procedura przetrwania. No moi drodzy, jak przyjdzie apokalipsa zombie, a przyjdzie, to będę miał kurde jak znalazł. Patrzcie, tutaj mamy faktycznie linijkę, mamy lusterko sygnałowe. Tutaj możemy sobie zmierzyć. No, super sprawa. Także to się przyda, jak najbardziej. I co? Jest koszuleczka. Wiecie, że ja uwielbiam koszuleczki. Ja to sobie tutaj odłożę. Jestem wielkim fanem wszelkich koszuleczek. Bardzo lubię jak mnie ubierają. Że już widzę, że tu są fajne motywy z gry. Będzie co ubrać. Na miasto wyjść. To tam w kąt. No kurde. Patrzcie. Superancki motyw, to co było na mapie. Cała tutaj wyspa. Fajny, jasny kolor, bo ostatnio w tych paczkach dostaję same czarne jakieś te koszulki. Tutaj mamy ten motyw. Całą tą krainę, magnolia. No, superancka, moi drodzy, na lato jak znalazł. Fajna, jasna, słońce mnie nie spali. Jaki rozmiar? Co będzie na mnie? Powinno być. No, elegancka, moi drodzy, elegancka koszuleczka. O, z tyłu tutaj proszę. Kurde, czekajcie, o. To wam jakoś ładnie pokazać. The Flame in the Flood. Elegancko. Dobra. Teraz spróbujmy. Kurde, z tym. To może być, moi drodzy, ciekawe. Jak to się będzie, kurde, paliło. Uwaga, nie róbcie tego w domu. Łojerona. Patrzcie, jak to się... Jest! Jak to się pali. Żywym ogniem. Ja pierdaczę. Moi drodzy, można by było tym taki ogień rozpalić, że coś wspaniałego. Fajnie mi teraz zasmrodzi chałupę. Dobra, fajnie wali. Moi drodzy, ja wam pięknie dziękuję za uwagę.
To był unboxing paczuszki z grą The Flame and the Flood, którą dostałem od Techlandu. Dziękuję pięknie Techlandowi za taką super paczkę. Grę oczywiście zaraz wkładam do kompa i będę instalował. I będziemy sobie ogrywać, będzie na streamach, pewnie też na YouTubie się coś pojawi. No, ja mogę z czystym sumieniem zatrzymać czas. Wam dziękuję za uwagę, moi drodzy, zapraszam na G2A, zapraszam na Facebooka, na streamy oczywiście, na Hitboxa. To tyle. Zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się, pa pa!